Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu i le Susuga Tavai, ia faapea foi le Tuusala, ia aemaise foi le faafofoga o le tatou atunuu. Malo foi le soifua. Malo le soifua manuia. Toa ma, toa mai le tau i Samoa lenei taeao. O matautia le manaia o le tau Tavai. Manaia le sulu ae o le la, lanumoana atoa mai le lagi e leai ma ni ao. Ia, ou te iloa o ataata ia o tauleleia foi o le Kerisimasi o lenei tausaga. Ia, aemaise e le i poia le faigamalaga a le atunuu i lenei masina i ni lologa foi ma ni tafega pei o le la tausaga ua mavae. Ia, moni a au aua e le o po malae i le faafofoga a le atunuu, o vaitaimi lava nei, o vaitaimi pei e sauniuni ai le atunuu i le aafia foi i faalavelave faalenatura, o matagi malolosi, afa ma tulaga faapena. Ia, o lea e faafetai i le Atua o lea ua to'a mai, e leai ni lapataiga a le vaitau i lenei vaitaimi. Ia, sa sau lava foi lapataiga i tulaga i timuga mamafa ma savili malolosi. Ia, a lea sa sausau lava ia lapataiga, ia faaleaoga, ia sau isi lapataiga toe faaleaoga. Ia, o lapataiga mulimuli la ia o timuga mamafa ua faaleaoga foi mai le faaiuga o lena vaiaso. Ia, o lea la ua manaia ua to'a foi le tau i lenei vaiaso Kerisimasi e ui lava foi e fai ma toulu nai timu. Ia, lea ua oo mai i le Aso Faraile, o lea o le a tatou taunuu atu i le tauafiafi o le Kerisimasi o lenei tausaga, ia, ua matua manaia lava, ia, manaia le tau. Malo, malo. Lelei, Galuemalemana, manatu lenei taeao, tatou savaliga umi o lenei tausaga, ia, ona o le tatou talanoaga mulimuli foi lea o lenei tausaga, le malolo ai lea o le polokalame a le Breakfast Team mo le 2021. Ia, ae pei o lenei tausaga le tatou savaliga e le i faigofie, e le gata i ina i le tatou atunuu pele i Samoa, e faapena foi lenei atunuu o Niu Sila ma le lalolagi atoa. Ae na o tatou e tepatasi i le tatou savaliga mai le amataga o le 2021 faamolemole. Ia, e moni lava lou finagalo, e le i faigofie le tatou faigamalaga i le 2021. O ia lava foi i uiga faaletonu o le tau le tatou atunuu ia Tesema o le 2020, faasolo mai lava i le amataga o le 2021, ia, fai lava ma to'a foi lava uiga faaletonu o le tau. Ae tatou oo mai loa ia Aperila lea na fai ai le tatou palota. A o i ina na amata ai lava foi na malosi le agi mai o le tautau. A. O le tautau lena ma matagi malolosi o upufai o le tatou Malo, ia e le toe tau faailoaina ua nofo silafia foi e le tatou atunuu i mea na tutupu ma aliali mai ai. Ia ma sau ai lava le tatou savaliga foi i taimi o luga lalo upufai o le atunuu seia oo mai faatoa maua le tatou Malo ua faavaeina ma tu i le taimi nei ia Iulai 23 ina ua aumai le iuga a le Faamasinoga o Talosaga Apili. Ia lea na fau ai loa le Malo, o Iulai a fua i ai Aperila, Me, Iuni, Iulai, a, faatoa maua se tatou pulega a Malo, ia, ma i ai i le taimi nei. E ui lava la e tele faamasinoga ia e taoto nei i luma o fofoga a le Malo, ia ma isi mataupu, ia a o lea ua, o lea ua alo lava le tatou fautasi i luma. O lea e alu atu ma fetaui ma nai matagi malolosi i le isi taimi. Ia, maua foi le malu, ia alu atu fetaui mai ma tautau i le isi taimi. Ia, tatau foi maua le toa. Ia, atonu lava o lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o le tausaga. Ia, ma le amataga o le la tausaga fou o lea e faagasolo ai isi mataupu i le Faamasinoga. Ia, ou te iloa lava o lea ua amata ona toa mai ia le tulaga foi sa i ai ia le tulaga faaletonu i upufai o le tatou atunuu. Malo faafetai. O le a lau tau faafofoga i le lautele o le atunuu, o le a lo latou lagona i le tulai mai o le faigamalo fou? Ou te iloa le matou faalogologo atu i inei i Niu Sila o lo o lelei ma sologa lelei ia le faafoeina o le tatou Malo i le tulai mai o le Afioga i le Sao Faapito ma le FAST. O le a sau faafofoga ane i le lautele o Samoa? Ia, e, o tagata ia ou te talatalanoa i ai, ia ma faalogologo foi i le latou talanoa, fiafia lava foi ua i ai se suiga o se faigamalo i lenei taimi i le tatou atunuu. E moni lava foi i le faigamalo a le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata sa tumalo i le tele o tausaga ma le tele o galuega lelei, ia, ae ua i ai foi lagona foi nei o le atunuu pei lava ua fetaui lava le i ai o se suiga. Ina ia faapena foi ona i ai nisi fesuiaiga o le pulega, ia, ma le tulaga foi e taoto ai le atinae ma le agai i luma o fuafuaga a le Malo ma le tatou atunuu. Ia, aua e faapena, pe a, pe a o le tala foi lea, pe a faafaigofie ta vai, Ae tausami mai lava i le pilitati i le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. E pei ua le malie. Ua e fiu e fesui ai atu, falai togi ai le aniani, ia faasikiu i le isi taimi, ia faasua i le popo, a o le elegi lava e tasi. Ioe. Manaia la alu alu foi, ia sui le tausami, ia se i aumai sina fuamoa, ia aumai sina se isi taumafa. E faapena foi la uiga o mo mea nei o faigamalo. Pei a umi tele foi, ua le lelei. Ae leaga la ia foi ia ala upu a papalagi o latou e ona e ana mea nei o faiga upu fai. A umi foi na e saofai i le pulega o se atunuu ma e umia le paoa. Ua amata na e agai ai loa ina ua aafia ia le pulega i le tulaga ua le faia le amiotonu ma ua le lelei. Lelei, o le isi vaega o lenei tausaga o le aafiaga o le atunuu i le faamai, o le a sau tau silasila ane o lo o sologa lelei, aua o lea ua tala le tele o tapu sa i ai, lona uiga pe o se ata fiafia lea ua sologa lelei le saogalemu foi o le atunuu. Ia, o le isi lu'i lena foi o le faigamalaga a le tatou atunuu, ia aemaise lava le lalolagi o le faamai lenei. Lea ua toe vaai atu Tavai i lipoti i le taeao nei, mai le vaega faasalalau lea a Peretania le BBC, ua matautia le saosaoa o le toe pipisi o le Omicron lea, le variant. Lea ua aafia ai tele nisi o atunuu i Europa. Ia lea foi ua maua tala ma lipoti ona ua aafia ai nisi i ina i Niu Sila. O a mea faafetai o na e mau i totonu o nofoaga na e faanofoesea ai. Ia, ae o le tulaga ia o le tatou atunuu, e moi lava i se taulealea lea talu ai nei lea ua maua foi i siama o le faamai. Ia, o lea e le o i ai ni tala faapea ua tigaina po o se tulaga faapena. O la foi e lelei le vaavaaiga i le soifua maloloina i le nofoaga la e faanofoesea ai. Ia lea foi e faasolo lava le 3 vaiaso lea e nofoesea ai le aumalaga lea na sau ai le taulealea lea. Ia, talosia ia, e pe maea ifo le 21 aso, saogalemu uma le pasese i vagana ai se taulealea lea. Ae o tulaga luitau o le tatou atunuu, ia, o mea nei o puipuiga ma tulafono o vavao. O sa na e alu i fea, a faatapulaa na e alu i fea. Ia pei lava e moni e le o sosolo le faamai i tua o le tatou atunuu. Ae taua lava ia puipuiga nei e faamasani ai. E ono a faapea o le taimi ua te i ua pepesi se faamai ia tatou, a lea ua tele le silafia o le tatou atunuu i auala e tatau ona puipui ai latou. Malo, faafetai tele mo lenei taeao. Ia, e la tuu atu pe i se vaega e faauma ai le ta polokalame, ae momoli atu le faafetai tele lava i lou foi sao o le tatou polokalame le breakfast i le taeao. Tele lava lou fesoasoani mai i lenei foi tausaga atoa. Malo le tautua atunuu, ia tau ina ia maua pea lou soifua i le laulelei le tino ma le mafaufau, ia aua le tautuaina o le atunuu i lena vaega o le tatou galuega. Faamolemole. Faafetai Tavai, ia atonu e leai, aua le mea lea ua tatou vaavaai atu nei i ai, ia Tavai, sao lava lau tala na fai atu ia oe, o le vaiaso lenei o matua pisi au faatauga le taulaga. Ananafi ia o matua kamupani lafo tupe faamoli mai fafo o le uumi o laina. Ua ou talu e tau sue se ofisa foi e lafo ai le tupe i Savaii i si matou aiga i Savaii i Kilisimasi. O, se, ua e le iloa po o fea mea e te alu e lafo ai o le matua uumi o laina o tagata nei e tala latou seleni mai fafo. Ia ou te iloa foi o le tulaga lena e i ai le aso, o tulaga i pisinisi na aua pei a o tatou o le saula o le tupe, ia tamoe loa i o i le mea e tala ai le seleni. Ia, o le isi sao tele foi lena o le tatou atunuu o alaala i fafo, i so o se atunuu i fafo o lo o alolofa mai, ia aemaise o seleni nei e lafo mai Tavai, aua ne i galo ia tatou. Leai a tatou tagata nei e o atu i galuega faavaitaimi, aua o lea foi e lafo mai a latou seleni, e tele foi latou tupe ia e lafo mai i aiga i Samoa. Ia o le isi foi vaega lena e alu ai i luga le aofaiga o tatou tupe nei e aumai fafo. Ia o totogi o nai tagata nei e galulue i fafo i Niu Sila ma Ausetalia. Ia, lea foi feoloolo ai nai seleni ua maua e nai aiga i nei. Ia ma tele ai foi ia le latou tapenaga foi aua aso fiafia e ui lava foi ua le omai nisi ona o galuega, ona o nisi foi o le tulaga i le faamai. Ia, ou te iloa lava pei e a vaai lava foi ia le tinā ma le fanau i le seleni lea e lafo mai, ia, matua fiafia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae faafetai foi i lau susuga ma le tausala i le mafutaga i lenei tausaga. E ui lava foi i le malulu o lo outou tau, ia ae le o mafai lava ona tuua foi le lua pitolaau i le usupo i le taeao. Ia faapena foi i lenei pito o le tatou galuega. Talosia ia taitai atu le soifua o le tatou atunuu i le Kerisimasi a taeao. Maua se Kerisimasi fiafia ma le manuia. ae o le a tatou taoto ai ia faapea le tatou polokalame se i uma mai lua malologa i le lua vaiaso, ia, o le tatou toe talanoa foi lea i luga o le leitio. Tai. Galuemalemana, faafetai tele lava, faapena foi faamanuia le Atua, maua e lau susuga ma le aiga se Kerisimasi fiafia. Ia tatou feiloai foi pe a aulia le tausaga fou. Faafetai tele mo lenei taeao ma lenei tausaga atoa. Ia, soifua ia Tavai. Ia, fa soifua. Le Afioga Galuemalemana Tumanavao Tipi o Tagavaina Sir Samoa lenei foi taeao fou.